Komunye godi umtjhagalo wokutlhayelelwa kwamanzi eRoot First. Izakhamuzi zivuke ngesamarimarima zangena indlela zatjhagala ngoba amanzi akekho. Batjho baneminyaka eli-10 yoke banganamanzi. Kukunje basela amanzi abawabelana nefuyo. Siphila ngekuwathenga emanti, siwathenga kulama-waterkan, although lamanti akakho clean. Bahamba boyokha amanti emfuleni babuye basithengisele wona lapha. Kunebantu labangasebenzi la sihlala nabo la baphila nge-grant. Ukuthi utothenga emanti uphinde ukhone uku-survive ngala kunzima kakhulu. Abanye bayawathenga amanzi. Babhadela imali engange-300 yamaranda ukugcwalisa itanka amanzi. Sinesikhalo semanti ngoba emanti sesinesikhathi lesitsi soloko sikhala ngawo, bangasinaki, abasisithi ngalutho nyalo. We don't have a clinic, and the road is very, very damaged. There are many holes. Even if you can go through the village, you're gonna see. Akusimamanzi kwaphela isitjhijilo abanaso endaweni le. Indlela nazo zimbi kangako balila ngazo. Umasipalata weNkomazi uyavuma bona iinlilo zezakhamuzi ziyazwakala. But the challenge that we are facing in Nkomazi is the land invasion. These are some of the new settlements that are not properly planned. 80% of the land in Nkomazi belong to traditional leaders, and these are the people who allocate land. In this case, these people, we are told that they invaded this piece of land. Masipalata unikelwa amalanga ali-18 bona asombulule umraro lo wokufikiswa kwezenzelwa. Amapholisa ayaraga nokuqala ubujamo.